Ja. Angutinut. Taava medaljenik agguaannaat ullumikkut arsaaqqanik kingulliit angutiinnarsimasut. Tassa angutinut inersimasunut pivugut. Angutini inersimasuni arsaarnermi nummer 3-tut inissilluni medaljinnappoq Syverine Nielsen, Qaarsut. Arsaaqqani unammersuarnermi nummer 3-nngorpoq Syverine Nielsen, Qaarsut. Nummer 2-nngorpoq Ivan Kruse, Qaarsut. Nummer 2-nngorlunilu Ivan Kruse, Qaarsut. Angutinilu inersimasuni pissartanngorpoq Julius Samuelsen, aamma Qaarsut. Tassa nummer 1-nngorpoq Julius Samuelsen, aamma Qaarsuninngaanniit. Uku pingasuulluta tamarmik Qaarsuninngaanneersuupput. Juliusillu pissarsiarissavaa timersoqatigiiffiup kattuffiata tunniuttagaa Tuukkaq. Aammalu maanngaanniit angusassarnerit pingasut pilluaqqungaarpagut. Qaarsormiut pissartat ersarinnaatsorujussuanngorsigit. En, to, tre. Tassa ullumikkut ingerlanneqartussaq kingulleq tassaavoq Airplane, angutit unammissutissaat, angutit inersimasut. Listi. Timmisussat atii pappiliaq ujartulaariarlugu maanga uanga uteqqissuunga. Airplane-imut nummer 1, Qaraatsi. Kivitsissat nummer 1. Kilaasi, Uutsi, Muku, Lukka, Larsipu, Alfred, Eva, Kerti, uangalu. Ja. Ja, blandertussat maanngassapput Niels Jørgen Sigurdsen, Pilo Rasmussen, Ittukusuk Heilmann, Annika Kleist, Kevin Carlsen, Andreas Johansen, Tony Fisker, Minik Plato, Niels Henrik Andersen, Martin Møller, Julius Andersen, Severin Nielsen, Pavia Nielsen, Hugo Thomsen. Yes, maannakkut tassaangutit Airplanemik timmeralaalerput. Taakkununnga peqataassapput Niels Jørgen Sigurdsen, Ikerasak, Pilo Rasmussen, N-48, Ilulissat, Ittukusuk Heilmann, Sisimiut, Aningaaq H. Kleist, Qaqortoq, Kevin Carlsen, Qaqortoq, Andreas Johansen, Nuuk, Tony Fisker, Nuuk, Minik M. Plato, Nuuk, Niels Henrik Andersen, Nuuk, Martin Møller, Qaarsut, Julius Amundsen, Qaarsut, Severin Nielsen, Qaarsut, Pavia Nielsen, Uummannaq, Hugo Thomsen, N-48, Ilulissat. Maannakkullu tassa maani issiaqatigaara Steffen. Tikilluarit. Qujanaq. Tassa uku timmisussat. Steffenip arlaannik oqaaseqaruni aamma oqalullattaajumaarpoq. Aajuku maannakkut takusinnaarput dommerit inatsisit nassuiaappaat timmisussanut. Tassa unammersuarnermi uani nuannernerpaat aamma ilagisaramikku Airplane timmisartuusaarlutik unammersuarnerat pissanganartorujussuusarpoq, taamaattumik uku atit amerlapput. Ilai pissanganassapput qanoq imaattortigisumik tassami piginnaasaqartiginerat aasiit pissanganassaqaat. Ilumut. Tassa ukioq manna imaappoq takissuseq malittarinagu kisianni sekundit taakku malittarineqassapput qanoq sivisutigisumik timmisartuusaarnerat sekundinik inissinneqassaaq. Takissusiussanngilaq. Takissusiussanngilaq. Taavalu uku inatsisai isikkat siaaqqassapput, singernerma nalaani una headbullerut paarineqassanngilaq, kisianni isikkat isuaniissaaq. Taavalu uku paffitta nalaani taavalu assatta nalaaniittoq affaata affaa. Assannik dommerinik uku paarsisussanik paarineqassooq. Paffimmiissanngilaq assammiinnaniluunniit kisianni qeqqaniissooq. Uku dommerit aalajangeqqammerput taamatut. Tassa pissanganassooq aamma tassani teknikki aamma nukiit tassani atorluarneqassapput. Aammakkulu unammisartut uiluinnarsuit ilarsuit tassa takusinnaagut nukiinnarsuit ilaalu aamma manngertuinnarsuussallutik soorunami. Sungiusarluarsimagunik pissanganassooq qanoq sivisutigisumik timmisartuusaarsinnaanissaat. Tassa taamaappoq aamma. Tassa taanna pissanganartuaannarami ukiut tamaasa unammersuarnermi Airplane pileraangat. Tamatigut aamma inunnut nutaanik, ila aamma kiinannut nutaanik takkuttoqartarami taamaattumik pissanganartuaannarpoq. Qaqortup timersortarfia tassa inuppassuarnut ulikkaarpoq. Issiavilersoqqinnikuugaat uku saata tungaaniittut ippassaq aamma tassa ulikkaavissuusammat inuppaalunnut ulikkaavippoq. Immaqa qilanaarisimassavaat Airplane isiginnaassallugu aammalu uagut qilanaarsimaqaagut maani Airplanertussanut, Airplane isiginnaarnissaanut. Tassa inuit illersuisinnaatitaapput maani Qaqortup timersortarfiani isersimaartut nalliarujussuarsinnaapput. Taamaappoq tassa aallartinnissinninngaanniit maluginiarpakka tassa isiginnaartut amerliartorusaaginnavipput. Tassa qujanartumik Qaqortormiut isiginnaarluariaqat. Isiginnaartut oqaatigilaarsinnaavarput tassa timmisartuusaarnermi takissuseq apeqqutaanngilaq sekundit. Taakkua apeqqutaajumaarput. Tassa eqqaarikkattugut, eqqaaqqippoq Aqqaluup. Aqqaluup tassa sekundit malittaalugit ingerlanneqartussaammat. Takusinnaasarpullu malillugu Pilu Rasmussen N-48-minngaanneersoq Ilulissat tigilluni aallassooq. Disciplinini inuit pinnguaataani immaqa una sakkortunerpaatut, sakkortunerpaat ilaanni taaneqarsinnaavoq. Tassa timi tamaat sukallugu timmisartuusaartussaagamik. Tassa taamaappoq, taamaattumik tamatigoorluni pissanganartuaannarpoq kina tassani teknikkiillunilu nukeqarnerussasoq, imaluunniit nukiit teknikkillu atorluarnerussagaat. Qanorlu sungiusarsimatiginerat nukiit tamarmik ilaa aamma immikkut sungiusagassaasarami arlaannaatigulluunniit sungiusassagaanni. Tassa taamaappoq. Taava ukioq naallugu periarfissaasarpoq. Trænerluarnissaq, timi tamaat nukkassarluarnissaa taamaammat. Neriuppunga maannakkut unammisussat tamarmik aamma piareersarluarsimassasut. Tassa paasiniaallattaalaarama ilaatigut tassa paasinarpoq tassa. Pilerigineqartuaannartoq ukiut tamaasa taanna unammersuarneq peqataaffigissallugu taamaattumik tassa sineriatsinni aamma siulittaasup oqaatigivaa oqalugiarnermini sumiiffinni assigiinngitsuni. Siulliulluni periassaaq Pilu. Nunaqarfimmiikkunik, illoqarfimmiikkunik. Nilliasinnaavusi illersuissusi. Periarfissaat ilaat ajornakusoortaraluartut taamaattoq nikallujaallutik aammalu pimoorussittutik sungiusarnertik ingerlattuartarpaat nunaqarfimmiikkaluaraangamilluunniit. Ilumut. Aarit. Pilu Rasmussen. Kangattaanneqaaq. Tassa takissuseq apeqqutaanngilaq, kisianni sivisussuseq taanna apeqqutaavoq. Pissanganaq. Akiulluarpoq, suli timaa narloqqavoq. Kakkaak akiuttorujussuuvoq. Suli akiuuppoq. Pilu Rasmussen, N-48 Ilulissat. Takusinnaavoq qasusupiloorujussuuvoq soorunami nukiit tamaasa atoramigit. Siulliulluni tassa periaqqammerpoq Pilu Rasmussen, N-48 Ilulissat. Tassanilu. Akornutaalaarpusi, ja. Tassa dommeri sekundilersuisut kameramut ajoqutaanerlutik aperipput. Kisianni assiinersaarnissaa taanna pisariaqartinnerparput. Aamma ilissi isiginnaartut sineriak tamakkerlugu malinnaalluarniassagassi. Tassa taamaappoq. Malinnaatitsikkusunnarpassuk. Kisianni qanoq sivisutigisumik Pilup silaannarmiisimanera pisaasalerlugu suli oqaatigineqanngilaq. Sekunderpaaluupput. Maannakkut tulliulluni timmisartuusaarnermi periassooq Ittukusuk Heilmann Sisimiut. Yes, tullinnguullunilu timmisartuusaalerpoq Ittukusuk Heilmann Sisimiut. Isiginnaartorpassuit pissangapput. Timmisartuusaarnissami piareersarnermi pingaaruteqangaatsiarpoq anersaartorluarnissaq. Eqqaamangaatsiarneq anersaartornerullu aqunniarnissaa tassani qangattarnermi pingaaruteqangaatsiartarami. Ilaannikkut puigorneqalaartoq tarrunarpoq anersaartorneq aqqutaani tinginermi anersaartorluarnissaq. Taamaammat aajuna piareersarpoq. Aallima qangattaqaaq. Ittukusuk Heilmann, Sisimiut. Tassa. Torsiikinnerulaartoq siuliani. Suu. Tassa nukipput, nukitupput. Assut. Nukittupput, assut. Maanna timersortarfik kingumut iserlugu assut alianaappoq ukiorpassuarni maani Kujataani najugaqarnikuunitsinni aamma timersorfigilaarnikuullugu alianaavippoq. Tassa imaappasippoq tamarmik timmisartuusaariarpata sekundit suaarutigineqassasut. Tassa peqataasut tamarmik pereerpata immaqa tassa taakku saqqummiutissavaat. Suu. Maannakkullu hjemmebanertoq takussavarput. Aningaaq H. Kleist Qaqortoq. Isiginnaartut qiimaallak. Uan. Nunaqqatertik assut illersorpaat. Qiimassarlu. Aassaam qangattaqaaq. Oh. Yes. Inuusuttunnguaq. Kaak. Uanga inuit pinnguataani timersortartuunikuuninni ataasiaannaavillunga qangattarnikuuvunga kisianni aamma sivisuallaanngitsumik. Tuera ajoqutigileernerat kingorna qangattarsinnaanera ersigilernikuuara. Kisianni aamma oqimaaqigami iluatsitsinerannermi taamanikkut qangattarama qangattarnikuuvunga aamma imminut tupaallatsippunga taamanikkut. Tassa malugisinnaasarparput ilaa, ukua peqataasarnini maani unammersuarnermi ikiortitut maluginiartarpakka ilaa tassa piareersarluarsimarluarlutik peqataasartut. Aamma ilaa aatsaat misilerneq. Yes. Aamma maannakkut timmisartuusaartussaq tassaavoq Kevin Carlsen, Qaqortoq. Pissanganaq. Suli piareersarpoq. Tassa pingaaruteqarami piareersimarluarluni qangattarnissaq. Qangattanngitsoorpoq. Kevin Carlsen. Førstegaarput. Tassa misiliivoq. Suu. Imaallaat aamma sungiusarnissaminut periarfissaqalissooq. Tullissaanut peqataanissaminut. Ilumut. Misiliinngikkaanni alloriaqqittoqarneq ajorami, taamaattumik pingaaruteqarpoq misiliilluni taamatut alloriarneq. Uanga ullut unammisartuuninni aamma tassa taamaattuaannannginnikuuvunga talikka kisimi kivinneqartoq. Tassa piareersarluarsimasariaqarami sutigut tamatigut tassunga peqataassagaanni. Andreas Johansen, Nuuk. Aamma inuusuttunguaq. Angutini inersimasuni qerngaammik unammeqataaqqaartoq, junioriniit inersimasunut nooqqammerpoq. Pissanganarpoq qanoq taanna. Inuusuttunnguaq aamma tassa inuit pinnguaataanni aallussilluartut ilagilluinnagaanni pimoorussilluartut ilagisaanni Nuummi. Pissanganaq. Tassa siorna inuusuttuaqqani naggataani unammeqataanermini rekordiliivoq qummut pissillugu. Qiimassarneqarpoq Andreas Johansen. Aarit. Andreas Johansen qangattaqaaq. Ai. Ai. Qangattangaatsiarpormi. Suu. Kusanartorujussuarmik qangattaraluarpoq. Suu. Kisianni nukittoqaaq assut. Assut. Siunissaqarluartut ilaat. Inuit pinnguaataanni ingerlatsilluartoq. Aamma ukioq manna angusarissaaqaaq. Suu, inersimasunut pulanermini assut angusarissaaq massakkut namminersuarnerup aallartinnerani. Pulalluaqaaq inersimasunut. Maannakkullu tassa periartussap tullia Tony Fisker, Nuuk. Tulliulluni periassaaq Tony Fisker, Nuuk. Aatsarpoq. Dommerit arpartippaa arlaannik. Takusoorsimanngikkunik immaqa nuluni ammuallassimagai. Ila. Iluamik takunngitsoorpara dommerit asseqqalaaramitigut. Qangattarluivikkaluarpoq. Suu. Tassa aamma Tony Fisker aamma ukiorpassuarni tassa inuit pinnguaataannik ingerlatsisuuvoq. Meerannguusungali Tony Fiskeri inuit pinnguaataannik aallartippoq aamma. Meeraallunga tassa sungiusaqatigisarnikuuara inuusuttuaraasoq. Taava inuusuttuaqqanut appakaakkiartorninni tassa aamma tamakku kaammattuilluartut ilaginikuuaa uannut. Aamma Pilukkuminikkut tamakkorpassuit Alfredkut aamma dommeriuvoq. Tassa tamakkualu, tamakku akornanni aallartinnikuuvunga. Taakkulu assut kaammattortarlunga siumut aallartipiloornikuugaluarpaannga. Miniup piumasaraa Tony eqqaminiissallugu. Kaammattuisorissallugu. Maannakkut periassaaq Minik Møller Platou, Nuuk. Aamma Minik tassa arlalaarluni Arctic Winter Gamesimi peqataasarnikuuvoq. Attallit unammissutigisartaani peqataasarpoq. Minik Møller Platou, qaattarpoq. Assut eqqaamanarpoq. Aamma aappoq. Una angutikuttassagami. Aappoq. Tupinnaqaaq timi taama oqimaatsigisoq tamaat kivissinnaammagu. Kisiannimi aamma nukiinnaanera tupinnanngilaq nukiinnarsuugami. Kinamita tullinnguutissava? Tullinnguuppoq Niels Henrik Andersen, Nuuk. Aamma angutikullassagami ilaat. Ungasinnginnakku Nuummi nukittuneqqusaatoreermat aamma peqataavoq. Saapaartassuaq. Kisianni timinni nalunngilluaruniuk tassa. Dommerit ilasseqqaallarpai. Aamma Niels H. Andersen ukiorpaalunngorpaa aamma tassa inuit pinnguaataannik peqataasarluni. Tassa inuit pinnguaataasut nuannersoruaat imminut tamarmik kaammattueqatigiittutik ingerlatsisaramik. Naak imminut unammigaluarlutik kisianni tassa imminut siunnersueqatigiittutik aammalu kaammattoqatigiittutik ingerlasarnerat assorsuaq nuannerpoq. Pissanganermut uani paarutittaaq. Eqqaamanarnermut. Aamma. Tassami timini kivippaa. Inuit tupaallaqqasipput. Taak. Aamma nukinnarsuaq tupinnanngilaq. Taak, taak. Sekunderpaaluit. Ai, suli akiussinnaaqqasippoq. Suli, suli. Wow. Takingaatsiaqqasippoq sekunderpaaluillu qangatilluni. Timini taama oqimaatigisoq kivissinnaagaq tupinnaq assaa nukik. Nukinnavissuaq. Assaa. Tulliulluperiassaaq Martin Møller, Aarsut. Tullinnguulluni periartussaq tassaavoq Martin Møller, Qaarsut. Kimi illit arlaannimi eqqarsaateqanngilatit taamatut inuit pinnguaataanut arlaatigut kingumut peqataasaleqqissinnaanisannik. Tassa ukiuni kingullerni eqqarsaatigillattaarpara inuit pinnguaataanut imaluunniit timersornerup silarsuanut uteqqikkusullunga. Soorlu arsarneq, volleyball titaalu inuit pinnguaataat taakku aallunnerpaanikuuakka. Assut unammiuarnerni taamani peqataalluni soorunami uteqqikkusunnartuaannarpoq. Aamma ilimagisinnaavara ukiuni qaninnerni imaluunniit ukioq manna tassa timersornerup silarsuanut uteqqikkusullunga pissutigalugu ukiut pingasunngulerpara iluamik timersorneqarnanga suliakka assigiinngitsut samminikuunermik. Maannakkullu naammassiartuaarlugit taakku angorusunnikuusakka inuttut nammineq. Taava timersornermut ilimanarpoq aamma uteqqikannersinnaanissara kisianni timersoqatigiinnissarnikuusakka qasseriarluta aamma oqarfigilernikuuakka uteqqinniarlunga kisianni suli uteqqinngikkallarpunga kisianni uteqqikkumaarpunga sukataarnerullunga. Tassa torrak. Tassa timersornikkut isaasalerlugu utoqqalineq ajoratta. Nuannaralugu ingerlallugu nuannersorujussuusarami. Aamma nukiit eqqaamasaramik. Taamaappoq. Taamaammat timersorluarnikuulluni ukiorpassuit taavalu maannakkut uninngaarnikuulluni ilimagaara nukinnik eqqaamassagaasiit atornikuunerlugu. Tassa ukioq manna nuannerpoq assut peqatigiiffiit nutaat ilanngussuullutik peqataammata nunaqarfinniit. Taamatut inertiartorusaaqqilernerat assorujussuaq nuannerpoq. Taamatut aamma sinerissatsinni sumiikkaluarussi kajumissaarusunnaqaasi assut taamatut ingerlatsisarnissarsi. Tassa maannakkut timmisartuusaassaaq Martin Møller, Qaarsut. Maannakkummi aamma Kalaallit Nunaanni inuit pinnguaqataartartut amerligaluttuinnarput takusinnaasara malillugu ukioq manna maani Qaqortoq timersortarfianut unammersuartoqarnerani unammiat assut amerlapput 143 missiliorpaat. Tassa ippassaq ataatsimiititsinni paasivarput 156 peqataasut. 156. Taamaappoq. Amerlanerujussuupput. Ippassaanikkut taamani eqqoriapajaaramikku ilaasa 30-40 130-40 missaaniittut. Sunaaffa kisianni 100 156. 56. Kusanaq. Ilumut. Meerarpassuit, piginnaasilippassuit, piukkunnaatilippassuillu. Suu. Tassa maluginiakkakka aamma takuakka meeqqat mikigaluarlutik allat teknikikkut siuareersimasut. Assorujussuaq nuannerpoq. Martin Møller, Carlsen. Kusanaq. Timaanaq narsarpassaaq, kusanartorujussuarmik maani qangatavoq. Suli akiuussinnaalluarpoq. Suli. Ei. Ei, ammuallammat timaat tassa dommeri ingerlaannaq. Suu. Natermut tutsippaa. Takusinnaavara aamma Hilka maani puaajuna. Suu. Tassa Martin Møller ukioq kingulleq timmisartuusaarnermi pissartanngorsimavoq. Maannakkumullu suaarutiinnarnissaanut taakkua suli pissartaagallarpoq, kisianni soorunami nutaat suaarutiinnarpata. Julius Samuelsen, Qaarsumik. Aamma nukittorsuit ilaat. Julius tassa aamma AWG-mut peqataasarnikuuvoq. Peqataasarnerminut angusarissaarluartut aamma ilagisarpaat. Ilagivaat. Pissanganaq. Tassa Julius Samuelsen, Qaarsut, timmisartuusaarnermi qangattarnissaminut piareersarpoq. Tassa tamaasa ullaakkut qulaaluanit aallartittarpugut unammersuarnerat. Tassa ullumikkut kinguaattuulaaqattaarneq pissutaallutik massakkut suli ingerlaarpugut. Piareerput. Assuaqqaamaqataanarpoq piareersornerani. Taamaappoq. Naa. Qangattaaluanni soorlu. Qangattanngitsoorpoq. Qangattuulaarpoq. Maannakkulli Sivar Nielsen, Qaarsut, timmisartuusaarluni qangattassooq. Qangattariassooq. Ulloq manna tikillugu unammersuarnerup ingerlanerani assut nuannersumik ingerlapput. Assut dommerit eqqartoqqisippaat isigai. Isikkanik siaassagai. Angutikullassua aamma. Suu. Aamma qangallanngitsoq. Tammaanilloqujavoq. Simon Nielsen, Qaarsut. Tulliulluni timmisartuusaassooq Pavia Nielsen, Uummannaq. Pavia aamma inuusuttunnguuvoq. Aamma ukiorpaalunngorpaa tassa. Meeraanermini peqataasalernikuuvoq. Tassa inuusuttunnguup Flemming Nielsenip kaammattussamaaqquserpaa eqqaani. Kakkaak. Taqa, Pavia Nielsen. Uummannaq. Taruusiaqqangaatsiaq takusiupput. Assorsuaq ingerlalluarpoq Pavia Nielsen, Uummannaq. Pissanganaq aamma qanoq inissisimanera. Ilumut. Sivisungaatsiarpoq aamma. Tassa Pavia Nielsen periareriarmat tullinnguukkumaarpoq. Hugo Thomsen, N-48, Ilulissat. Aamma anguterujussuaq. Tassa ullormi kingulleq timmisartuusaartussaq. Hugo Thomsen, N-48 Ilulissat. Ajoqanngitsoorpoq. Tuini ippinnasuutigerpasippaa tassalu ullormut unammisut taakkuupput kisianni soorunami aamma ajugaasut suaarutigineqarnissaat utaqqeqqaassavarput. Pissanganarporlu kina timmisartuusaarnermi kikkut timmisartuusaarnermi tinginerpaat pingasut kikkuunersut. Joo. Suaarutigineqaliussapput. Dommerillu imminnut kuiffigiortorput. Tassa ullumikkut unammersuarnerit nakaserlugit. Airplane timmisartuusaarneq kingulliuvoq. Aqagulu aamma unammersuarnerit ingerlaqqissallutik. Pissanganavippoq Pilu Rasmussen, Pavia Nielsen, imaluunniit Hans Henrik Andersen. Taakku sivisulaakasimmik timmigamik. Sorlermita sivisunerusimassava. Anilerpugut. Soora. Dommerit. Naliliisartut uannukapallalaarli Fair Play aamma naammassipallanneersorput. Uanga ingerlalaartariaqassuunga naliliisartuni ilaagama. Ajunngilaq tassa maanngaanniit uanga manna aqoriuinnarsinnaassavara tusarnaarutigalugit qanoq oqaasissaqarnersusi. Steffen, qujanaq pulaarsinnaagavit. Qujanarlu. Yes, tassa maannakkut dommerit katersuupput ullumikkut unammersuarnermi kina kikkut takutitsilluarnerpaatut toqqagaassanersut aamma ataatsimiissutigissagamikku. Taavalu maannakkut timmisartuusaarnermi inernerit aamma suaarutigeqqaalissallugit. Tassa ullormiit ullormut takutitsilluarnerpaamik tassa toqqaasarput Fair Play. Pissanganarpoq ullumikkut kikkut junioruni taavalu inersimasuni takutitsilluarnerpaatut toqqagaasimassanersut. Aamma taakku isumalerujussuusarmata unammisartunut. Uiminnapput nummer 3-qarluni atorlugit 27,5 sekundit Ittukusuk Heilmann. Tassa nummer 3-nngorpoq Ittukusuk Heilmann, Sisimiut, 27,5 atorsimallugit sekunder. Suu. Pavia Nielsen 39,2 sekundit timmisimavoq. Pilu Rasmussenilu 48,5 atorlugit aamma timmisimalluni. Aaku tassa imaappoq nummer 3-nngorpoq Ittukusuk Heilmann, 27,5 timmisimalluni. Taavalu Pavia Nielsen nummer 2-nngorpoq, 31,2 atorlugit timmisimalluni. Timmisartuusaarnermilu pissartanngorpoq Pilu Rasmussen, 48,5 sekunder timmisimalluni. Maannakkullu dommerit aaku ullormut kina takutitsilluarnerpaanersoq aalajangiinialerput. Soorunami aamma eqqartugassat ilagisaramikku taanna. Uanga pissarsiarissallugu nuannarinerpaasama ilagivaa tassa takutitsilluarnerpaatut toqqagaaneq. Assut uannut isumaqartarnikooqaaq unammisartuugallarama inuup pinnguaataani. Ingammik unammersuarneq tamaat, una unammersuarneq ullut uku ingerlaareerpata unammersuarnerit aamma toqqaasussaapput takutitsilluarnerpaanik. Taavalu taanna pissarsiarissallugu nuannernerpaasarpoq, unammersuarmi tamaat takutitsilluarnerpaatut toqqarneqarluni. Tassa ikiuutaalluarsimalluni unammeqatinut. Taanna uanga pingaarnerpaatut aamma misigisarnikuugakku. Kaammattoqatigiinneq, ikioqatigiinneq, qiimaqatigiinneq. Tassa inuit pinnguaataanni unammersuarnermi taakku takussaasarput, taamaammat illit isiginnaartut tusarnaartorluunniit inuit pinnguaataanni illoqarfissinni peqarpat imaluunniit aallartitsisinnaavusi inuit pinnguaataanni unammersuarnerup anersaava nuannertorujussuusarmat. Immaqa dommeri tassa aalajanginialereersimassapput ullormut kikkut takutitsilluarnerpaatut toqqagaassanersut. Taski iluani, medalje ataaseq tiguneqartoorsimavoq, arlaannik utertissinnaannginnerpaa, kanani, teqeqquata tungaani, taskimik angaatigivaat. Pitrap taskinngaanniit. Silver. Silver. Silver.